De buit is binnen. Lekkere snoepjes noch foar de berntsjes meinomen. Dat mei toch op sa'n dei. Lekkere rookwoarst. Hearlik. Wy gean even fan de slide ôf. Teatske, do giest fan de slide ôf, toch? Ja. Oké. Kom op! Hiest se sa lekker slipt, meid? Dit is toch goud dan, hè? Hi, skat. Goeie! In nije dei, in nije vlog. Ik bin mei in giter op paad, want de beestjes hun wetter sil wol beferzen wêze, tink ik. Ik sil ris even sjen hoe't se de nacht troch kaam binne mei dit minne waar eigentlik natuerlik. Hurde wyn, sniestowerij. No ja, sa we sjogge op de achtergrûn, de berntsjes binne bûten oan it boartsjen. Se mochten hjoed eigentlik foar it earst nei skoalle. Mar justerjûn krigen we bericht dat fanwege it waar de skoalle net iepen giet. Se dus noch in deitsje wer thús bliuwe moasten. No, earst wol even wat ferdriet natuerlik, mar omdat der snie leit, sei Sake, dan kin ik lekker de hiele dei yn de snie. Dus we moatte it positive der mar fan meitsje. Hé jonges, hoe giet it hjir? Hoi! Ai! En de knyntsjes. En dêr noch ien. Ja. Ik ha mar even wat wetter yn in bakje dien, want de fles is natuerlik beferzen. Zo. Hintsjes. Hé jonge. Even sjen hoe't it mei de jeugd giet. Nou, der leit toch noch wol aardich wat snie. It is wol goed dat ik de learzen oan ha. Ik bin oan it snieballen goaien, sjoch ik wol. Bist de mûts kwyt, jonge? Potsje dikkie, dy moat al op mei dit waar. Sjoch, dy leit yn dyn kastje. Dit kost ris beter. Leit yn dyn capuchon. Leit yn dyn capuchon. Sa, goed warm. Nou, dan kijk nog onder een sneeuw. Hey, smeerpoets. Leuk hè die hè? Kin sa moai rûne snieballen meitsje. Ja, lit my mar ris even sjen. Oh, botsing! Nou ja, ik leef op 't heden hjir wat yn it teatergebou, want dat wurdt natuerlik hielendal net brûkt fanwege de corona. Dus it is hjir krekt hielendal nij. En ja, sa kin ik moai troch de rút de berntsjes yn 'e gaten hâlde. Want no, it is altyd dan noch wol wat gefaarlik by it wetter, fyn ik. Sake is no 5, dus hat hast syn earste swimdiploma, mar dat stiet natuerlik ek stil no fanwege corona. Mar dan doch ik hjir hieltyd mar in bakje kofje en dan lekker hjir wat sitte. Berntsjes kinne hjir ek lekker binnen boartsje. En dan aan as se binnenkomme miskien wol lekker waarme poeiermolke mei slachrjemme. Dan kin moai sa. Sa dogge we dat mei syn allen. It is net oars. Ik sil foar de berntsjes fast even wat poeiermolke klearsette, want se ha it kâld sizze se. Dat wol ik wol leauwe, want it waait ek aardich. Even wat kopkes en poeiermolke fast klearsette. Want ja, by dit waar heart natuerlik poeiermolke. Sjen, slachrjemme ha we ek. Lekker. A few moments later. Hjir alle snowboots, de berntsjes binne binnen. En hjir, it is wol handich as der noch gjin glês yn sit. Alle jassen en sjaals. En de jeugd sit oan lekkere waarme poeiermolke. Hi! Hiene jim it sa kâld? Ja. Wie kâld bûten, hè? Ja. En no lekkere waarme poeiermolke. Ja. Ik koe myn fingers net iens bewege. Sa kâld. Brrr. Sjoch, mei koekje? Ja. Alsjeblieft. Oh, regenboogkoekjes. Regenboogkoekjes, ja. Zit er regenboogkleur? Wit je wol wat in regenboog yn it Fries is? Wa wit dat? Rainbow. Rainbow. Bijna, bijna. Rainbow. Reinbôge. Rainbow. Dat is Engels. Wat knap. Reinbôge, dat is yn it Fries. Rainbow. Rainbow is yn it Engels. Hjir is, hjir wurdt ek ien wekker. Hey Wiefke. Hey Moskje. Hi. Yldo is no 12 wykjes âld. Is ús lytse sumoworstelaar. In lekkere bolle snoet. Hé Illy? Ja. Mem is topper, hè? Ik sil even lekker op de bank lizze. Omrinne. Oeps. Handich mei ien hân. Sa. Sa. Hey. Je een popke. Hey. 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 Best wol oké. Hey, gouden Wiepke. Mem is Poppy. Hey. Is dit in lekker koes, meid? Hearlik. Fertel ris even, wat ha we bûten allegear dien? Spultsje dien. Wat foar spultsje? Vechtspultsje. Vechtspultsje? Dat kin toch net? Kin toch wol? Kin toch dien? En wa hat wûn dan? De froulju hoop ik toch? Nee. Nee, we dogge gewoan. Ik allinnich. Do allinnich? Bisto de sterkste? Teatske en Sake en ik en Roelof Jan binne in team. Oh, je binne in team yn man. Ja. En ha we ek snieballen makke? Ja. Ja. Dus ek op In slide fol mei ballen. Twa sliden. Kun je moai wedstriidsje tsjin elkoar dwaan? Nee, ha we noch dien, dat straks. Oh, earst in opwarming. Nee, dat straks net. Op 100. En ha we ek in sniebal makke? Nee. Nee, is echt. Het plakt net. Plakt net genôch? Nee. Wol net rôlje sis mar. Myn heit en ik justen probearre om in iglo te meitsjen, mar dat lukt me net. Dat is te sacht. Nee. Ja. Froeger wol ris in iglo makke mei tante Ilse. Een Hiel grutte iglo. iglo meitsje. Mar dan moatst echt plaksnie ha. Oars wol dat net. Net falle saak, hè? Dat bist Mar oan de bovenste kant, dêr foel in pof nei beneden. Een TikTok meitsje. Binne je der klear foar? Oké. Ja. Klear derfoar, hè? Hjir nei achter. 2, 1. Nei achter, nei achter, Saak. Roelof Jan. Dan steun je fierder foar. Maar Roelof Jan, Roelof Jan, stean, stean, stean. Bukke. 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 Komt ie. Nee, doe niet. Even sjen, hè. Even sjen wat we dien ha. Nou, dit is een goed lukt toch? Ja, dat is. Ik ben lang vaststaan. Baby. Ja, dat is de baby, hè? Mie. Oh. Eerke. Ja, Eerke, ja. Baby. Hat de baby ek in neus? Wêr is de neus? Ja. En hat de baby ek in mûle? Wêr is de mûle? Dat is eachje. En wêr is de mûle? Wêr is de mûle? Lit tante sjen. Wêr is baby har mûle? Dêr, hè? En wêr is de búk? Hjirre, búkje. Sa, kieze, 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 kieze. Hat Lois ek in búk? Wêr is Lois har búk? Lit my sjen, lit my sjen, wêr is dyn búk? Oh ja, dêr. Dikke, dikke, dikke búk. Hat tante ek in búk? Wêr is tante har búk? Hjirre? Beppe. Wêr is beppe? Hat beppe ek in búk? Wêr is beppe har búk? En hjoed in bytsje in oppasdei, want Lois koe net nei de opfang, hè Lois? Tante oppasse. Gelokkich is beppe der om wat te helpen, want der binne no wol hiel folle berntsjes. Hoi, wy gean even fan de slide ôf. Teatske, do giest fan de slide ôf, toch? Ja. Oké. Oké, ik gean ek fan de slide ôf. Ik gean fan dan dizze ôf. Oh ja. Sille we no tegearre? Oké, oké. Giest do dan foar of sa? Moat ik yn it sitsje sitte? Ja, dat is perfekt. Oké, dan sit ik hjir yn it sitsje. Giet sy dêr. Dan filmje we sa. Oké. Goed fêsthâlde de kamera. Oh! We binne helemaal. Hjirhinne. Nou, we ha in skitterjende dei yn 'e snie hân mei de berntsjes. En no sille we even mei syn allen even wat ite yn it skoft. Nou, ik sei, we kinne wat stamppot ite. Dus ik bin even nei de winkel om nou, wat stamppotspul, spekjes, rookwoarst, even sjen oft we stamppot rau andyvje dogge. En ik tink in stamppot sprútsjes. En dan aanst lekker mei syn allen even ite dêr. Mei pake, beppe, tante Ilse. En miskien dat heit en pake noch thús komme. Dy binne noch steeds oan it struien en oan it snieskowen. Dus ja, dêr is it even ôfwachtsjen hoe't it der oan ta is mei it snie op 'e diken en sa. Mar sowieso de froulju en de bern kinne wol even lekker ite mei syn allen en dan bewarje we wol in hapke foar pake en heit. It is trouwens as snotte op 'e dyk. Ik lit it even sjen. Oeral leit snie en iis. Dus it is wol belangryk wat de mannen dogge. Snieskowe en sâlt streuien. Dus ik rie hiel rêstich. Alle tiid. Beppe past op 'e berntsjes, dus earlik even frij. Ik sei, ik helje wat boadskippen op. En Beppe hat leaver ek net, Beppe giet leaver ek net yn de auto mei dit waar. Dus. 5 minutes later. De buit is binnen. Lekkere snoepjes noch foar de berntsjes meinaam. Dat mei toch op sa'n dei. Lekkere rookwoarst. Hearlik. Stamppot sprútsjes, stamppot suerkoal en rauwe andivy. En we dogge lekker maklik. Hjoed lekker even mei in bakje. Mei rookwoarsten en wat spekjes. Echt winterkostje. No moat ik mar ris sjen oft ik útfine kin hoe't dit gas fan ús werkt. Want dat wit ik net helemaal. Beppe help. Beppe, Beppe comes to the rescue. Dit is noch wol even leuk om sjen te litten. Dit binne pake Saak en beppe Klaasje. Omke Jelmer en tante Alfina mei Jara en Lois. Jelke en Tiffany mei Saak en Yldau. En Tjibbe en Ilse mei Famke. De hiele famylje Van der Wal clan sis mar. Nou ja, dy stiet hjir moai te pronkjen. Kado jûn oan ús heit en mem. Leuk toch? Ik hâld derfan. Sjochsto nei Spui? Moatst ek net sa spuie. Hey! Ha wat oars oan. Moai mear. Allegear leuk. Allegear leuk. Wa hawwe we hjir? Famke! Wat in tsjuster hokje hjir, hoekje hjir. Hallo! Alles goed, Famke? Da, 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 da. Nou, lis hjir dan. En sjoch hoe't it mei Saak giet. Jara en Lois binne al ophelle troch Fina, dy binne nei hûs. Hoi Sake, is it moai op de tablet? Bist wol warch fan yn de snie boartsje. Oh, hoe wurch watst derfan? Hiel wurch. We krije in lekkere stamppot, Sake. Mei spekjes en rookwoarst. Lekker toch? Der sit net safolle pit mear yn. Bijna op. Even sjen hoe fier dat alles is. It giet sa moai of wat. Echte Hollandse kost. As it goed is komt Jelke der ek sa oan. Ik bin klear mei skowen yn Drachten. Dus dan kin dy tink ik ek in hapke mei ite. Myn mem hat ek in garde fûn fan it bernekeukentje. Mem bedankt hè, bedankt. Ja nee moai. Fan je mem mei je it ha hè. Nou ja, ja. Mar ja, Dat is in garde. En dêr hie ik om frege. Kom op! Het werkt wel. Wat is er? Giet der mei ús trijen te? Elke panne. De iene krijt hutspot. Oh nee, dy hawwe we net. De iene krijt stamppot rauwe andivy. De oare stamppot suerkoal, ik hè. En de oare stamppot. Fierder is se wol leaf, hè? Se hat se net alle 100, mar fierder is se wol leaf. Ja. Hey, mantsje thús. Hey. Bist sa wurch, famke. Tinkst om Sake hiel hyt. Hiel hyt. Ik nim deze. Hiel hyt, Sake. Ik nim deze. As leppel. Nou, ha we alles toch? Deze is myn leppel. Oh, moai leppeltsje. Dat wol mem wol sjen, hoe'tsto der wiest. Hey, lekker ite jonges allegear. Lekker ite. Lekker ite.